Assalamualaikum, jumpa lagi dengan channel Bunga Nobita. Di video kali ini saya ada sedikit tutorial cara membongkar dan memasang konektor charger pada handphone iPhone 4S. Karena handphone ini sudah tidak bisa di charger, dan di sini saya akan mencoba menggantinya dengan konektor yang baru. Seperti inilah model konektornya. iPhone 4S dia sudah menyatu dengan fleksibel, dan di sini juga terdapat mikrofonnya. Oke, sekarang saya akan coba bongkar terlebih dahulu untuk mengganti konektor yang lama dengan yang baru. Dan di sini terdapat 2 buah baut pada bagian bawah. Namun di sini bautnya tinggal 1. Mungkin sudah sering dibuka atau dibongkar. Dalamnya seperti ini, dan disinilah letaknya konektor chargernya. Sekarang kita buka dulu. Buzzer, speaker besar, dan ini jalur fleksibel yang menyatu pada konektor. Dan di sini terdapat 2 buah baut kiri dan kanan. Konektor yang lama baru saja kita cabut. Dan ini penggantinya. Oke, sekarang saya akan coba pasang kembali. Saya akan pasang konektor yang baru. Harus tepat, tidak lupa harus dibaut. Tinggal merapikan, karena di sini terdapat jalur mikrofonnya juga. Dan di sini juga ada karet untuk mikrofon. Di sini
harus kita copot dan kita pasang pada mikrofon yang terdapat pada konektor yang baru, karena dia menyatu. Dia menyatu dengan konektor yang baru. Pemasangannya pun harus pas. Sekarang kita pasang kembali buzzernya. Oke, pemasangan konektor sudah selesai. Sini saatnya kita tinggal mencobanya. Saya akan mencoba dengan charger, apakah sudah mau mengisi atau belum. Alhamdulillah langsung connect. Dan di sini terlihat tanda halilintarnya sudah tampil. Oke, itulah sedikit tutorial dari saya. Semoga bermanfaat. Sampai bertemu kembali dengan tutorial-tutorial selanjutnya. Masih bersama channel Bunga Nobita. Terima kasih.